Buenos días, chicos, ¿cómo están? ¿Cómo amanecieron hoy, Hoy es 20 de mayo y es miércoles. Todos los miércoles nos toca música con el maestro Omar. Así que no te vayas a olvidar de hacer las actividades que enseguida les voy a mandar. ¿De acuerdo? ¿Están listos para trabajar? ¿Con qué hemos trabajado en esta semana? Con nuestro nombre, muy bien. Entonces, hoy vamos a hacer una actividad un poco diferente a la que hicimos ayer. ¿Estás listo para trabajar? ¿Sí? Vamos pues. La actividad del día de hoy nos indica que escribamos nuestro nombre y que peguemos recortes o dibujos de objetos que inicien con cada una de las letras que conforman nuestro nombre. Pero yo estoy viendo el espacio muy reducido que tenemos aquí, entonces les voy a sugerir que peguen 2 hojas blancas para que podamos trabajar más a gusto, ¿sale? Vamos a hacerlo. Miren, chicos, yo ya tengo mi nombre escrito en 2 hojas blancas. ¿Ya vieron? Aquí las pegué. Y mi nombre lo puse las letras un poco separadas, porque aquí abajo vamos a pegar recortes o hacer dibujos de algún objeto cuya inicial suene como cada una de nuestras letras. Va a ser más fácil en un momento, no se preocupen. Voy a conseguir algunos recortes y ahora vamos a continuar. Listo, chicos. Miren, ya encontré el primer objeto, que su nombre, el nombre de este objeto, también inicia con mi letra inicial, con esta, que suena x, x. Entonces, lo voy a pegar aquí. Este objeto se llama xilófono. ¿Se acuerdan que ayer les hablé de él? Es un instrumento musical que se toca con estos 2 palitos que ven aquí. De hecho, ahorita te voy a llevar a ver un pequeño video para que veas cómo suena y cómo se escribe su nombre. ¿Listos? Miren, chicos, aquí dice xilófono. Si logran ver, esta letra es igualita a la mía. Entonces, xilófono se escribe con esta letra de Xochitl, que es mi nombre, ¿verdad? Quiero mostrarles cómo suena, por si no lo saben. Creo que les va a agradar mucho y posiblemente la canción, la música que está sonando, la van a poder identificar. A ver si saben cuál es. ¿Listos? ¿Cuál canción es, chicos? Es correcto, Baby Shark. Miren, este es el xilófono. Como pueden ver, lo están tocando con unas pequeñas baquetitas. Pero lo más importante es que el xilófono se escribe, la palabra xilófono se escribe con mi letra. Por eso lo pegamos en mi nombre. ¿Les gustó? Muy bien. Vamos a ver qué letra sigue. La letra que sigue en mi nombre es esta, que se llama O. Di O. O de oro. ¿Qué otra?
¿Qué otra palabra suena con O? Orégano. ¿Qué otra palabra suena con O? Que pueda dibujar aquí. Oso. Sí, me gusta un oso. Voy a dibujar un oso abajo de esta letra que suena O. ¿Listos? Vamos a ver cómo me sale este oso. Ahí está. Le vamos a poner su naricita. Su boquita. Sus bigotes. ¿Qué le falta a mi oso, chicos? Sí, es correcto, le faltan unos ojitos, ¿verdad? Ahí está un ojito de osito. ¿Sí parece oso? Como les salgan los dibujos, chicos, no lo quieran hacer todo súper perfecto. Vean, yo ya tengo mi oso, me equivoqué un poquito aquí, pero no importa, a mí mi oso me gusta mucho. Ok, ya llevo dos cosas. Esta letra suena x, x. Dile a tu mami que te haga ese sonido. Chicos, es que creo que olvidé comentarles que cada letra es mágica, porque cada letra tiene un sonido diferente. Le vamos a decir a tu mamá que haga los sonidos de cada una de tus letras para que tú puedas observar cómo mueve la boca. Yo te voy a hacer el sonido de cada una de mis letras, pero no me vas a poder ver, pero quizás tú sí lo puedas hacer. Esta suena x, x. Esta suena o. Estas dos van juntas y suenan ch, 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 ch. Esta suena I. Esta suena tut, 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 tut. Y esta suena L. Esta suena L. Entonces, con cada sonido de cada una de nuestras letras, vamos a buscar qué nombre de palabras suena parecido a cada una de nuestras letras, ¿sí? Por eso, por ejemplo, aquí, x, de Xochitl, xilófono. O de oso. Estas dos letras van juntas porque son las letras de Charlotte. ¿Recuerdas que Charlotte se escribe con estas dos letras? Estas dos letras forman un solo sonido que suena así. Y me estoy acordando de algunas palabras que suenan así. Como Charlotte, como Chavo del 8, ¿verdad? Como chivo, como chimpancé. Y ahorita voy a hacer un dibujo de un objeto que su nombre también empieza con esta letra y suena así. Chile, chile. Entonces vamos a dibujar el chile. No se vayan a reír de mi dibujito. Vamos a ver cómo me sale este chile jalapeño. Ay, ¿les gusta lo picante, chicos? ¿Sí o no? Por ahí tengo algunos niños que sí les gusta lo picante. ¿Sí parece chile, chicos? Más o menos, ¿verdad? Más bien parece como un mango, pero ustedes y yo sabemos que esto es un chile.
Chile, que se escribe y suena con estas letras. Muy bien. Nuestra siguiente letra es la I y suena tal como se oye. I. Con esta letra se escribe la palabra imán. Irlanda. Ian. ¿Verdad? También ahí tengo, creo que encontré un recorte para pegarlo aquí. Indio. Déjenme ir por mi indio para poderlo pegar abajo de la I. Listo, chicos, ya tengo mi indio y lo voy a pegar abajo de esta letra que suena I. Indio. Chile. Oso. Xilófono. Muy bien, corazones. ¿Cuál letra sigue? Vamos a descubrir cómo suena la letra que sigue. Esta es la tut, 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 tut. De tambor, de tina. ¿Escuchas el sonido? De todo, de taza. ¡Ay! Voy a dibujar aquí una taza. No estoy muy segura de qué dibujar, si una taza o un tambor. ¿Qué dibujo? Tut, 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 tut. Taza, voy a dibujar la taza. Porque me acordé de la canción de Soy una taza, una tetera. Acuérdense, chicos, que los dibujos los tienen que hacer ustedes como les salga. No importa que se equivoquen un poquito. Tenemos que aprender a hacer las cosas nosotros mismos. Miren, ahí está mi tacita. Sí parece taza, ¿eh? Vaya. Ahora, por último, me falta la L. ¿Qué cosas empiezan con... ¿Qué cosas tienen el sonido de esta letra? Limón, libro, león, ¿qué otra suena con Luis, lupa, lupita? Creo que voy a dibujar un limón. Me gustan los limones. Limón. A ver, un circulito, una ramita, una hojita y los pequeños puntitos que tiene el limón. Muy bien. Miren, chicos, ya estamos terminando el trabajo. Recuerda que tú lo vas a hacer con tu nombre. Tu mami te va a ayudar, no te preocupes, para que tú escuches el sonido de cada una de las letras que integran tu nombre. Así es, corazones. Xilófono. O, oso. Chile. Y, indio. Tut, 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 taza. Limón. Ya estamos terminando, chicos. Miren, chicos, ahora sí, ya coloré los dibujos que hice. El oso, el chile, la taza y el limón. ¿Crees que tú puedas hacer esto con tu nombre? ¿Sí? Pues entonces vamos a trabajar, corazones. Nos vemos mañana jueves, ¿de acuerdo? No se les vaya a olvidar
a hacer las actividades del maestro de música, del maestro Omar. Bye, cuídense.